RVNI nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Angela Merici tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Angela Merici in Italy gamah 1470 kumin Pasian thu a hanciam mahmah innkuan sung pan suak hi. Angela kum 10 a phak hunin a nu le a pa in sihsan ahih manin a neu tung pan tagah khat ahi hi. Angela in Gianna Maria kici u numei khat a nei hi. Ahi zongin a nu le pa sih zawh a sawt loin kum 13 a pha pan a unu in zong sihsan hi. Tua ahih manin Angela Salo a om a pu kiangah va om hi. Ahi zongin a sawt loin a pu in zong sihsan leuleu ahih manin ama khua ah ciah kikin a unu kha ading thu ngetsak den hi. A unu in a sihin siangtho pumpi sang thei nai lo ahih manin Angela pen a unu kha ading lunghimawh mahmah hi. Ni khat a unu tung pan vantung tawh kisai mangmuhna khat ngah hi. Tua pan lungdam kohna in amah le amah Pasian tungah ki-ap in Third Order of Saint Franciscan nungak siangtho sangah lut hi. Angela kum 32 a phak kumin vantung donga kidawh kahlei tunga kigual numei note le vantung mite mangmuhna khat mu hi. Tua laitak tua numei note lak pan khat hong paikhia in Angela kiangah, Angela aw, tawntung Pasian in nang hong gen in ah, na sih ma-in Brescia khua ah tu-a na muh numei note tawh a kibang nungak siangthote kaikhawm in kipawlkhopna khat na phuan ding hi. Tua in Pasian deihna hi, ci-in gen hi. Angela in zong Desenzano del Garda khua ah numei note pilna sinsak nading sang khat phuan a, a nihna sang pen Brescia khua ah phuan hi. Tua khua ah numei note le a diakdiakin mizawngte pilna sinsak dingin a kipiakhia nuam lawm 12 ngah hi. 1530 kum ciangin nungak note in ama nasep ahi naupang note Pasian thu sinsakna ah hong huh uh hi. Kum li khit ciangin Angela nasep a huh numei no 28 hong pha hi. Amau kipawlna min pen Saint Ursula phuak uh hi. Tua lai-ah a kipawlte in kiciamna nei tuan loin amau inntek mah uh ah omin thungetna Pasian thu sinsaknate nei uh hi. Amaute in sangkah hun le thunget hunte ah a kikaihkhop uh hangin a kibang puansilhna le religious-te bawl kiciamnate nei lo uh hi. 1535 kumin mimal tawmno khat ahi lawmtate in sanginnte a cing a kem Misiangtho Ursula i huhna nuai-ah a kikoih religious khatin hong piangkhia hi. Amau congregation pen pawlpi sungah a masa pen pilna sinsak, pilna piakhia kipawlna hong suak hi. Angela Merici in 1540 kumin si hi. Misiangtho Angela Merici pen cinate, khut le khe kicing lote le tagahte a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Angela Merici aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.